Amigos, este es el procedimiento para poner Dynaman en todo. Se va a poner todo aquí así, todo acá arriba. Aquí ya se desarmó también esto para evitar vibraciones, incluyendo la placa. Hay que también ponerle. Entonces ahí está, y todo esto ya se desarmó, llanta y todo. Así es de que eso es el procedimiento. Aquí ya va todo este pedazo. Te vamos a meterle acá. Es como queda ya todo atrás, todo arriba también, todo tapado. Ahora sí, ya nada más meter este último, y este arroz ya se coció.